Thank you, Lord God. Hallelujah. May we all stand on our feet, church, and take just 2 minutes of our time. I want us all to pray. Those who can pray in the Spirit will do so. How I wish we can fill the atmosphere with prayer. Just a minute or so. I want us to pray. Mandi. Brisco mahandoske zone. Ilamandos koche alaskasia andahandos kobandeya. Mehezia akadambo. Upreski inohondos kole alihizuli didamandos kobai. Shandi kole askuli erendos kule zumane andasko. Riproske adaskole azule namandas kote lahandos koshi. Riproske adaske. Shili mahandos kule zita mahandasketa. Ikosina andosko. Shina anandos kuli mahande. Shili mahambro koteya. Ezando atumando. Shilimandos kote ata. Ikomandes keli osui. Erpunduski ndos kolidando. Shina mandosko atasko. Atos kula mandos kula azuye. Shilimangos kote anisko. Ipruskuli azule mandes kadadosko. Shuko bandes keta adosko ninaho. Ehe, namoyingcwele, ehe. Hili mihili mukudini. Ili kadina mahando. Ehe, na shulu katanokondo. Iprukozando kopa. Ehe, namoyingcwele. Shili adosko dahao. Yeko mahangoko pre adosko. Ibruskuli adosko ni adosko ni. Shini tutoputu kutela hando kota hando. Sulu kutu padanda dandando tute. Ehe, namoyingcwele, we feel your heart. Sandende. Shandadando sulimai. Iputu kutukande ke. Ehe, nkulunkulu. We feel your heart. Sandande. Shamadadonde sani. Katazune mekedene. Akusani putulumuntu. Zundu kutukande. Shari yako. Maria rapotwalo. Soko pakaliko potoma. Ehene. Kasimule sasani. Shili madudu. Ehene money glory. Shala potole. Ulu potela masia. Uko pote. Grande kotela. Patazela mondoto. Shalomon tepapa. Shili brike danido su. Ili brandos kola mahaya. Ibros kolade. Shara prokonde. Ila prokotata. Ilo koto hondi kopa. Shari apotole. Elamande. Alabraste. Shili mahate. Ikotala. Ikokodosko. Imahandaya. Shili mahayo. Ila masia. Ila masante. Ela mayaya. Moropake. Uko potonika. Shula mahandosko. Sawubona kusani nkulunkulu. Sawubona kusani. Ila mayaya. Ahane. Shakanu. Glory and honor. Praises and worship. Mungu wako. Homo shande la bayane. Napando ku. Mandas tena maya. Shika. Prosco. Come on, asimshayele uNkulunkulu izandla and give him praise. Come on, Zion. Come on, let's do it more for Jesus and for Jesus himself. Come on, church. Come on, let's praise him and worship him. The King of glory. Hallelujah. Hallelujah. We may take our precious seat, church. Asivule incwadi kaGenesis chapter number 15. Let's open the book of Genesis, isahluko sika 15. We shall read from verses number 13 Sizofunda kusuka ku verse 13 and verses number 14. Siye ku verse 14. So let's combine now the same scripture with Exodus chapter number 10. We'll combine the same with Exodus chapters number 10. We shall read from verse number 8 Sizofunda ke ku 8 and verse number 24. Bese sifunda u verse number 24. After that, I will speak shortly lokhu uMoya oNgcwele akubeke in my spirit. Ngizobe sengikhuluma kafushane what the Holy Spirit has laid emoyeni wami. Genesis chapter number 15. Genesis 15. Then he said to Abraham, no, to Abram, "Know certainly that your descendants will be strangers in a land that is not theirs, and will serve them, and they will afflict them 400 years." Verses number 14. "And also the nation whom they serve, I will judge. Afterward," somebody say "afterward." "Afterward, they shall come out with great possessions. Afterward, they shall come out with great." Ngasemuva iyakuphuma inempahla eningi. Ibandla lonke alithi amen. Let's go for Exodus chapter number 10, verses number 8, church, then bese kuyathandazeka. Exodus 10 verses number 8. So Moses and Aaron were brought again to Pharaoh. He said to them, "Go, serve the Lord your God." Then there's a big question there. Who are the ones that are going? Verses number 11. Let's take four. No, take from verses number 9. Verse number 9. And Moses said, "We will go with our young and our old, with our sons and daughters, with our flocks and our herds. We will go. For we must hold a feast to the Lord." The Zulu version says, uMoses wathi siyakuhamba nabasha bethu, nabadala bethu, namadodana ethu, namadodakazi ethu, nezimvu zethu, nezinkomo zethu, ngokuba sinomkhosi kaJehova. Then verses number 10, ufuna sibone i-offer ye-enemy la. Then we pray. Verses number 10, then he said to them, The Lord had better be with you when I let you and your little ones go. Beware, for evil is ahead of you. That's a reply of the enemy. Then he says, "Not so. Go now, you who are men," he offered enemy, "who are men, and serve the Lord, for that is what you desired." And they were driven out from Pharaoh's presence. Let us go for verses number 24, church. Then I greet you shortly, then I pray. Verses number 24. Then Pharaoh called Moses and said, "Go serve the Lord. Only let your flocks and herds be kept back. Let your little ones also go with you." Before enemy i-turn, akuhamba amadoda kuphela. The enemy had previously said men only must go. This time isilethe offer. Kodwa manje he's making another offer. Ithi akuhambe bona nabantwana babo. He's saying them and their kids can go, Kodwa akusale imfuyo yabo. But their heads must remain behind. Ngazo zombili izandla angimukela ithuba kuMoya Ngcwele. I want to receive this opportunity with both hands from the Holy Spirit, uNkulunkulu webandla lokugcina. The God of the church of the last days, Inkazimulo yebandla lokugcina. The glory of the last days church, Umnyakazo webandla lokugcina. The movement or the revival of the last days church, uNkulunkulu ohamba phambi kwebandla. The God who walks ahead of the church, Onikeza ibandla i-identity. Who gives the church ubunjalo balo, Onikeza ibandla i-assurance. Who gives the church isiqiniseko, Onikeza ibandla ukunqoba. Who gives the church victory. Siyathanda ukuhlonipha ubukhona bakhe. We feel his presence. We acknowledge and honor his presence njengoba sibuzwa nje. Ngidlulise ukubingelela kwami to the great man and the apostle himself. Acknowledge the great man and apostle uqobo lwakhe, Umpostoli uNdlovu. Apostle Mbuyazi. Gajeni is a great man of God. Gajeni is a great man of God and we honor you, sir. Praise God. Sibonga ukuthi generation yethu ibe blessed We are grateful that our generation ibusisekile, and uNkulunkulu asiphe such a wonderful gift and a vessel. That God has given us isipho esihle kanje nesitsha. Sibonga ukuthi uNkulunkulu asikhumbule We are grateful that God has remembered us. And asikwazi ukushasa ngathi asiboni. We cannot behave as if we do not see. We praise God for your life. Siyambonga uNkulunkulu ngempilo yakho. Ngidlulisa ukubingelela kwami kumprofeti. Greetings to the prophet, Umuntu wecebo likaNkulunkulu. A woman of God's purpose, uNkulunkulu asivusele yona yena kule generation yethu. Whom God has raised for us in our generation. Really, we are so grateful to God. Siyabonga kakhulu kuNkulunkulu. Ukube siyakwazi ukubonga ngabe sibonga kuze kubonakale. Had we been able to give thanks, we're going to do so until it's visible. But we are still praying ukuthi uNkulunkulu asiphe indlela yokwazi ukubonga. Sisathandaza that God gives us a way so that we display our gratitude. So siyabonga kakhulu, prophet. Really, si uNkulunkulu siyambonga kakhulu ngani. Thank you so much, Prophet. We are grateful to God for you. All great men and women of God, Izinceku nezincekukazi zikaNkulunkulu, abaprofeti, seniors and juniors. Prophets abadala nabasafike ehhovisi. Ngiyathanda ukube nginihloniphe nonke in the wonderful name of Jesus. Allow me to tender my honor to all of you. Ngibingelela all the men and women of God, Izinceku nezincekukazi zikaNkulunkulu, mothers, fathers, obaba, omama, brothers, sisters, intombi, insizwa, all ministers. Zonke izikhonzi. Sanibonani nonke ngegama lenkosi. Greetings to all of you in the name of the Lord. Sanibonani egameni lenkosi uJesu. Greetings in the name of the Lord. Before I pray, Ngingakathandazi, uMoya Ngcwele ubeke emoyeni wami the Holy Spirit has placed in my heart ukube sibuke this thing engayibiza ukuthi i-total plan of salvation. That we consider lento esibiza ngecebo liphelele lensindiso. Ngifisa kube masithandaza namhlanje sibuke iplan noma icebo eliphelele lensindiso. As we pray today, I want us to consider the total or complete plan salvation. I-reality ithi, bathandekayo, uJesu mayeza emhlabeni wayezobuyisela ibandla kwiposition yakhe. The reality says when Jesus came upon the face of the earth, he came to restore the church back to its position. Into elimalile ebandleni kwalimala i-relationship yalo noNkulunkulu, we all know. What was bruised in the church is its relationship with God. Esikwaziyo sonke lokho. So uJesu nje uzele ukuba azobuyisela ubudlelwane noNkulunkulu. So Jesus came to restore the relationship of the church with God. And unfortunately, nkathi kulimala i-relationship, kwaba khona nezinye izinto ezalimalayo nazo. Ngebhadi ke, when this relationship was disturbed, some other things were also distracted. Manje ke uJesu mayefika ubengazolungisa i-relationship kuphela, ubezolungisa nalezi zinto ezalahleka mhla kulahleka i-relationship. So when Jesus came, he didn't just come to mend the relationship only, but to restore the things that were also lost due to the distracted relationship. One of the mistakes esingase siwenze ukuthi sijabulise ukuthi ubudlelwane bethu nenkosi sebuyile. Iphutha elikhulu that we can make is to rejoice over our restored relationship with God only. Mase singabe sisabuka ukuthi yini konje enye eyalahlekayo mhla kulahleka i-relationship. And forget to consider the other things that were also lost when the relationship was lost. So ukuthi ubudlelwane bami noNkulunkulu sebuyile, lokho siyambonga uNkulunkulu ngakho. The fact that my relationship with God is restored, yes, I am grateful to God for that. Kodwa khona kodwa kwalahleka. But that's not the only thing that was lost. Ngoba inkosi yayingagcini nge-relationship kuphela. Because the Lord did not just conclude with the relationship only. Genesis 1 verse, Genesis chapter number 1 no Genesis chapter number 2. Genesis chapters 1 and 2, Sibona the total plan of God nge-salvation. We see icebo eliphelele likaNkulunkulu ngensindiso. Sibona uNkulunkulu e-provide umuntu ngayo yonke into ensimini yase-Eden. We see God ebonelela man with everything that is good in the Garden of Eden. Sibona ubudlelwane phakathi komuntu noNkulunkulu bu-right. We see the relationship between man and God perfect. Sibona umuntu ene-dominion. Man had igunya, Sibona umuntu ene-provision. Man had isibonelelo, Sibona umuntu engasokoli ngalutho. Man lacked nothing. Then chapter number 3, Kodwa kwisahluko sesithathu, then sibona ke uSathane esengena, we see Satan creeping in, e-disturb relationship. Disturbing the relationship. Akuyona yodwa i-relationship eya-disturbeka. It's not the relationship that was disturbed only, Ne-provision yomuntu, even the provision for mankind, ne-dominion yomuntu, the dominion of mankind, ne-relationship phakathi komuntu nomuntu. Even the relationship between man and other men. Uma sikhuluma nge-restoration, When we speak of ukubuyiselwa, uma sikhuluma nge-revival, when we speak of imvuselelo, sikhuluma nge-total restoration. We are speaking of ukubuyiselwa okupheleleyo. Enye yezinto engeke sikwazi ukuyivuma One of the other things that we cannot agree to ukuthi sijabuliswe ukuthi sesiyakwazi ukumdumisa is uNkulunkulu. That we just rejoice over the ability of worshiping God. Ukuthi sijabuliswe ukuthi we can now pray to God. Just to be happy that sesiyakwazi ukukhuleka kuNkulunkulu. Sijabuliswe ukuthi we can just sing before the Lord. Being happy that sesingahlabelela nje phambi kwenkosi. Siyakwazi uku-attend inkonzo. We can now attend meetings. Kodwa kukhona izinto But there are things zethu which belong to us, engakabuyi, which have not been restored, eyisesesandleni sesitha. That are still within the hands of the enemy. Namhlanje kuzoku-provoka Tonight I'm here ukuzokuphokoloza. Ukuthi kuyathandazeka, I pray for you ukuthi kuyathandazeka, that you can pray, ukuthi kuyadumiseka, you can also worship, ukuthi kuyakhonzeka. You can also serve. And it's not enough. Kodwa kwanele lokho. Akwanele. It is not enough Uma izinto zethu zonke if everything that belongs to us zingakabuyi. Has not been restored. Uma sikhuluma nge-revival, When we speak of revival, sikhuluma ngokubuyiselwa we are speaking of the restoration kwayo yonke of into everything eyathathwa isitha that the enemy took from us esandleni sebandla. In the hands of the church. Ah, ngizothandaza, ngiyeza. I'm going to pray. Ngiyeza kuzothandazela. I'm going to pray. Ngiyeza kuzothandazela. We are going to pray. La sifunda khona, Where we just read, sifunda kuGenesis chapter number 15. We read Genesis 15. uNkulunkulu ukhuluma noAbraham. God speaks to Abraham. Ukhuluma i-prophecy He speaks prophecy ezo-fulfilleka 400 years to come. Which was going to be fulfilled eminyakeni engamakhulu amane ebizoza. uNkulunkulu ukhuluma noAbraham. God speaks to Abraham. Uthi inzalo yakho, He says, "Your offspring, kuyofika isikhathi there will come a time la khona ezothunjwa khona, where they are going to be captivated ibe. Lasezweni And go to a land ekungelona elalo. which is not their land. So uthi iyohlala khona 400 years. He says they will be there for 400 years, Usithi prophecy. Fulfilling this prophecy. Isithi prophecy. That the prophecy says. Enye prophecy ithi Isithi bazohlala 400 years. they are gonna be there for 400 years. Babe ngama slaves. They are gonna be izigqila, Bagqilazwe. Be enslaved. Usathi ke uNkulunkulu kuAbraham Then God says to Abraham, ngasekugcineni but at the end, bazophuma. They are gonna come out of that land. Uthi ngasekugcineni At the end, bazophuma. They are gonna come out. Ngicela unginakele lento. Please notice this. Alisho ukuthi some of them. It doesn't say abanye babo. Alisho ukuthi abadala. It doesn't say the old. Oh God. Alisho ukuthi abancane. It doesn't say the young. Lithi all of them Kodwa lithi bonke. Bazophuma. They are gonna come out. Lithi iBhayibheli mabephuma When they come out, bayophuma nempahla eningi. They will live with great possessions. According to ngokweprofesi According to the prophecy, kubonakala abadala bephuma. The old are seen coming out. Kubonakala abancane baphuma. The young are seen coming out. Kubonakala intombi iphuma. The girls are seen coming out. Kubonakala insizwa iphuma. The boys are seen coming out. Kubonakala abantwana bephuma. The kids are seen coming out. Bonke Everybody, bephuma they are coming out benempahla with great possession. eningi. Great possession. Kubonwe isiprofetho. The prophecy foresaw that. Kushiwo uNkulunkulu. God said that, Akuthembisa kuAbraham. Promising it to Abraham. Ngizoshumayela la ekhaya I'm ngizothandaza. gonna preach in this home and I'm gonna pray. Church, Bandla, ngicela ningibhekela lento. Please look at this for me. Iprophecy ithi The prophecy says, 400 years to come. Iminyaka engamakhulu amane ezayo, Inzalo yakho your offspring izothunjwa is gonna be captivated iye eGibhithe and go to Egypt. Ihlale 400 years. They are gonna spend 400 years there. Phela 400 years After 400 years has elapsed, izophuma. They are gonna come out. Kusho uNkulunkulu. God is saying this. Akasho ukuthi some of them. He doesn't say abanye babo. Uthi izophuma. He says they are gonna come out. Come on, let me say like this. Ake ngikusho ngale ndlela. After uNkulunkulu ekhulumile lokho. Emva kokuba God has said that, Leli zwi alikhuluma kuAbraham the very prophecy he speaks to Abraham, lenzeka exactly. It happened as it is. Abantwana bakaIsrael The children of Israel, baya eGibhithe. They went to Egypt Njengoba isiprofetho shilo. As the prophecy dictated. Abantwana The bakaIsrael children of Israel, bagqilazwa they eGibhithe. were captivated and enslaved in Egypt. As the prophecy had said, Abantwana the ba-Israel children of Israel, after 400 years emva kweminyaka engamakhulu amane, baphuma they eGibhithe. Came out of Egypt Njengoba isiprofetho shilo. As the prophecy said, During their time of departure ngesikhathi sokuphuma kwabo, sebeya kuFaro. Now they are going to Pharaoh. Kuma Moses Moses goes there, efulfill isiprofetho. Fulfilling the prophecy Sento ekhulunywa uNkulunkulu 400 years. That God had spoken 400 years Uma ago. phambi kaFaro. He stands before Pharaoh. Uthi Pharaoh He says, "Pharaoh, ungithunywe uNkulunkulu. God sent me. Unginguye nginguye. Now I am that I am." Uthi khipha abantu bakhe. Says, "Let my people go Baye ezweni so that they go to a land engibalungisele lona. That are prepared for them." Look at the enemy. Awubheke isitha. The enemy number one. Isitha sokuqala. Iqala iyanqaba baphume. He refuses for them to go. Kwasho ukuthi isiprofetho But the prophecy sithe bazophuma. Said they will go out. The enemy ithi no. Isitha besingazi. Iprophecy ithi yes. Isithi cha kodwa iprophecy ithi yebo. Pharaoh uthi no. UPharaoh says no, Iprophecy ithi yes. But the prophecy yona ithi yebo. uNkulunkulu siyamazi. God we know. Wafaka inhlupho. He then sent the plagues Afuna ukuactivate iprophecy. Just to activate the prophecy. Kodwa ngime kule ntaba ngishumayele. I wanna preach here. Ukuthi angenza noma yini. He can do anything Uma sefuna isiprofetho esigcwalise. When he wants the prophecy to be fulfilled. Afaka ngisho abantu. Kungafa ngisho abantu. Even people can die. No one can stand. Akekho umuntu ongama. Ame phambi kwento eprofethiwe. Stand before what has been prophesied. Akekho ongama No one can stand phambi kwento ekhulunywa. before what God has spoken. Into eyenza lento uFaro angakwazi ukumelana nayo. What made Pharaoh not to be able to stand against it? Ala yakhulunywa uNkulunkulu. It was first spoken by God Ingakenzeki. before it happened. Iqala yakhulunywa uNkulunkulu. God spoke it Ingakenzeki. before it happened. And we praise God for that. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Ngoba ibiqala uMoses lento beyizoba ingxaki. Because if it began with Moses, there was going to be a problem. Kubiqala abantu lento bekuzoba inkinga. If man began it, there was going to be a problem. Ukuba iqalwe umqondo wabantu bizoba nentsha. If it was man's mind that constructed it, there was going to be a problem. Listen, Lalela. lithi iBhayibheli The Bible says uma uMoses ema phambi kaFaro when Moses stood before Pharaoh, uthi Faro he says, "Pharaoh, uNkulunkulu ungithumile God has sent me ukuba ukhiphe abantu bakhe to take his people out baphume bayomkhonza ezweni alilungisile." so that they go and serve him in a land that he prepared." Pharaoh says no. Pharaoh uthi cha, Who are you? ungubani wena? Who is that God? Ubani lo uNkulunkulu? We know the story. Siyayazi indaba. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayesamprovela uFaro God then proved to Pharaoh ukuthi nguNkulunkulu that I am God ozwi lakhe whose word aliphikisi. is not rejected. Awuphinde ngisho ngiyeza lapho kini. Let me say that again. Lithi iBhayibheli The uNkulunkulu Bible says wamprovela uFaro God proved to Pharaoh ukuthi nguNkulunkulu that I am a God ozwi lakhe whose word aliphikisi. cannot be contested. Lithi iBhayibheli uma uFaro The Bible says when Pharaoh ebona ukuthi ayiphikisekile saw that he can't resist this, yokuthi baphume that they come out, wayesathi no he said, "Ah, Moses sengishintsha umqondo Moses, I've changed my mind. sengiyavuma manje. I now agree. Ah, sengizothandaza sengiyavuma manje. Now I agree. Phumani Go." but with conditions. Kodwa kunembandela. Phumani Go. but with conditions. Kodwa kunemgomo nembandela. Phumani Go. but with conditions. Kodwa kunembandela. Lithi iBhayibheli The Bible says waqale wathi he first said, hambani nina madoda "Go, but let the men alone go. shiyani abantwana emva Leave your kids behind. shiyani imfuyo yenu emva." Leave your heads behind." Ulimaza into eshiwe isiprofethi. He's now disturbing what the prophet had said. Isiprofetho sithi The prophecy said bazophuma they are gonna go out. hayi amadoda Not only men. Ithi bazophuma It says they are gonna come out. as long as beyinzalo yakho Uma nje they are your descendants. as long as beyinzalo As yakho long as they are your descendants, bazophuma. they are gonna come out. Oh God, I feel power. Listen, church. Lalelani bandla. Lithi iBhayibheli The Bible says, lithi it says, wathi aphuma amadoda he says only males must go. abasuhlangane ne-enemy You have never met the enemy i-editor editing noma eshintsha ekhipha kwi-basket of salvation extracting from the basket of salvation, ekhipha lokho okucabanga ukuthi ungase kube right for you. Extracting what he thinks will be good for you. Usathane ave usathane engazazi iy'ndaba zakhe. Satan doesn't know his story. I-offer ekaNkulunkulu. The offer is of God. Usathane uyathanda ukungena into angahlangene nazo. Satan loves intervening in matters that don't concern him. UNkulunkulu okhulume no-Abraham It's God that spoke to Abraham. Yonke into ayishilo yaba yiqiniso. Everything that he said is truth. Ukuthi bazoya eGibhithe baya ngempela. He said they are going to go to Egypt. Indeed, they went. Kwasho ukuthi iprofesi ithe But the prophet had said bazoya eGibhithe they are going to go to Egypt, babe ngama-slaves be slaves, and they shall come out. mase beyaphuma. UFaro Pharaoh usemegeyithini is standing at the gates lokugcwaliseka kweprofesi of the fulfillment of the prophecy. Especially yokuphuma kwabo. Ikakhulu their exodus. Yabona ayikho into engenza kungabi right bazalwane. Njengokuthi i-enemy ivumele onke ama-prophecies a-negative. This disturbs me that the enemy permits all other prophecies. Ngenkathi uya eGibhithe ayi-comment. When you went to Egypt, he had no comment about it. Ngalesikhathi uba i-slave ayi-comment. When you were enslaved, he had nothing to say about it. Iziqala uku-commenta ngalesi sikhathi sekufanele uthole i-breakthrough. Then he only begins to comment when you have to get your breakthrough. This is for the first time Okokuqala lokhu, sizwa i-enemy contributor hearing the enemy contributing ngesikhathi se-exodus, when it was time for their exodus, ngesikhathi se-freedom, when it was their time senkululeko, ngesikhathi se-liberty, when it was their time sokukhululeka. The enemy begins to speak. Then uSathane usiyaqala uyakhuluma. Engathi thuleleni. Why was he quiet all along? Ibithuleleni ngiyeGibhithe. Why was he quiet when I went to Egypt? Ibithuleleni ngiya kwi-slave. Why was he quiet when I was enslaved? Ayikhulume mase. Why are you speaking only when I'm breaking through? Kodwa namhlanje ngegama likaJesu, Today in the name of Jesus. namhlanje ekuseni ngegama likaJesu, Today in the morning in the name of Jesus. Sothulisa i-enemy. We are here to silence the enemy. Sizonqaba ama-offer. We are here to refuse the offers. Wawungekho You were not there ngalesikhathi uNkulunkulu when ekhuluma. God spoke. Wawungekho You were not there uNkulunkulu ekade ethembisa when God promised ukukhululeka kwami. my freedom. Kuthenjisiwe. It is promised. Ukukhululeka kwami My freedom. It kuthenjisiwe. was promised. Angikhululeki I'm not going to be free ngoba nginamandla. because I have the power. Ngikhululeka I am being free ngoba uthembisile. because He promised. Ngizomemezela I'm here to announce noma uFaro khona. even if Pharaoh is present, Siyakhululeka. we are going to be free. This is our season. Isikhathi sethu This is lesi. our time. Inkathi yethu le. Siyaphuma. We are coming out. Thuleleni le monster all along? Why was this monster quiet? Sonke lesi sikhathi. Hayi, nithi ukuthi right nina. I'm amazed because you seem okay about this. Real angikho right, angikho. I'm not okay. Angikho right at all. I'm not okay. Ngeke i-enemy ithule ngihlupheka kangaka. I cannot be silent while people are poor. Ngeke i-enemy ithule ngishawa izinto. The enemy cannot be silent while things are beating me. Ngeke i-enemy ithule ngihlekwa abantu. The enemy cannot be silent when men are mocking me. UNkulunkulu esengihambela. But when God visits me, Uma uJehova esengihambela. when Jehovah visits me, Then the enemy siqhamuka then the nama-conditions. enemy comes with conditions. Somebody say, "I refuse." Awukumemeza uthi Somebody ngiyanqaba. say, "I refuse." Wathi ngiyanqaba. Somebody say, "I refuse." Wathi ngiyanqaba. Akumandla engiwezwa namhlanje ekuseni I'm ngizothandaza. feeling so much power this morning. I'm going to pray. Listen, Zion. Lalelani Zion. Listen. Listen. Leli Bible mabefika phambi kaFaro, The Bible says when they got before Pharaoh, uFaro useletha ama-terms and conditions. Pharaoh brings imigomo nemibandela Entweni angayazi nakuyazi. Into something that is not even knowledgeable about. Ukuba bengizoshumayela la ekhaya bengizothi, If I was going to preach here, I was going to say, poor Pharaoh, Pharaoh hluphekayo. Ukuba uyazi Only if you knew ukuthi asikho la that we are not here ngenxa yamandla okugqilazwa wena. Because of your power to enslave us. Siphushwe isiprofetho njengoba We were pushed and propelled by prophecy. uFaro ucabanga ukuthi bakuyi-control yabo. Pharaoh thinks it is his own doing. UFaro ucabanga ukuthi uyena olawulayo. Pharaoh thinks he's in control. Kanti uya-pushed by prophecy. He doesn't know Sidudulwa is prophet. Siphushwa isiprofetho. Sidudulwa is prophet. Suke sikuyisegibhithe. The prophecy takes you to Egypt. Siphushe ube i-slave. The prophecy pushes you to be a The slave. same prophecy. Kodwa leso prophet esifanayo. Leso prophet Siphinde esifanayo. futhi sikubambe. Isona that holds you Sikhiphe ngaphandle. And takes you out. Somebody say hallelujah. Awumemeze uthi hallelujah. Somebody say yeah. Awuthi yebo. Somebody say, "I am coming out." Wathi ngiyaphuma. Oh God. Oh, I feel Jesus. I feel Jesus. Listen, listen, church. Funa sithandaze manje. IBhayibheli lithi uFaro wathi nayi imiqathango. Here are the conditions. Hambani nodwa. Go. Kumi ikandosko. Sizo uNkulunkulu uzovusa uhlobo lwebandla. God is here to raise a type of a church elithi sicela ukucheck iprophecy kuqala. That says before we comment, we want to check and peruse Anikho, the anikho prophecy nhlobo. first. You are not here. Ngizogibela ispeaker ngizezansi. Listen, listen. Lalela. Before usayine, Before you sign, before uvume, before you agree, check the prophecy. Qalaza isiprofetho. Wathi uMoses awume kancane, my brother, mana kancane. Moses said, "Wait, mfowethu, awulinde." Akwasibuyela Genesis 15. Let's go back to Genesis 15. Uma uchecka, When he checked it, uthola into ethi he finds something that says nasekugcineni at the end, inzalo yakho your offspring iyophuma. Will come out. Akushiwo ukuthi amadoda. It doesn't say man, Kuthiwa your descendants. But ithi inzalo yakho. Wathi uMoses, Moses said, abantwana bethu bayinzalo ka-Abrahama nabo. But they are also the descendants of Abraham. Amadoda Our men, nawo ayinzalo they are ka-Abrahama. Also the descendants of Abraham. Omama The mothers, nabo bayinzalo they are also ka-Abrahama. the descendants of Wathi Abraham. Mr Pharaoh, He said, "Pharaoh, Mr Pharaoh, Mr. Pharaoh, awusibonanga kahle iprofethi. Mnumzane, you didn't see the Sithi prophecy siphuma well. sonke." The prophecy said we are all I am here to declare. Ngizomemezela. I am here to announce Ngizomemezela. Ukuthi siyahamba sonke. That we are all going Nabantwana bethu. Our children as well. Asizukukhonza. We are not gonna serve. Behleli kuma-drugs. So they are still and Asizukukhonza. We are not gonna worship. Bebanjwe isystem yomhlaba. While the systems of this world is building God is raising a generation. uNkulunkulu uvusa isizukulwane. Athi Pharaoh, Esizothi Pharaoh, kuphuma mina. I'm coming out. Namadodana ami. My sons as well. Namadodakazi ami. Daughters as well. Ngoba kusho iprofethi. Because the prophecy says so. Somebody say yeah. Uthi yebo. Phuma sonke. We are all coming out. There's something that is so much interesting here. Kunento engihlaba umxhwele la. Lama negotiations, I don't want to call it a negotiation. Ngicela ukusenza lona ngoba ilona elivela. Le ngxoxo, le conversation ephakathi kaFaro. This discussion and dialogue between Pharaoh no Moses. And Moses, Abantwana abekho. There are no children present here. Anikho nhlobo. You're not here. Abamama abekho. Mothers were not here. The women were not there. His brother Moses, Umfowethu Mose, no Aaron, uAaron, no Pharaoh. No Pharaoh. Kodwa whatsoever abakusayina la, But whatever they want to sign or gonna sign here, meke benza imistake encane, if they make a little tiny mistake, bavuma i-offer ye-enemy. They are accepting the enemy's offer. Izo-affecta awumama abangekho la. It's gonna affect the women that are not present. Izo-affecta abantwana abangekho. It's gonna affect the children that are not present here. Ngoba before siphume nabo physical, Because before we come out with them physically, kufanele sizokuyi-Fill Your Horn ekuseni. We must come to the Fill Your Horn in the morning Sizomemezela and come to announce ukuthi Pharaoh, that Pharaoh, nayi ilist yabantu here is the list of the people you are taking with us. esingane yami. I'm taking my child. Hamba nendodakazi I'm yami. taking my daughter. Hamba nabesifazane bami. I'm taking my women. Hamba nanemfuyo yami. I'm even taking my livestock. The enemy must know. Isitha kumele sazi. Into esenza sibe lana ekuseni. What makes us to be here this morning? Sizomemezela. We are here to announce and declare. Tell the enemy Sitshele isitha. Ukuthi here is the generation Nasi isizukulwane angazukwathatha ama-offer. That will not receive and accept your offers. We don't sign, Asayina shicileli. We check. Siqale sihlole. Umntwana wami ukhona kule agreement. Is my child part of this agreement? And nithule ngiyehla ngiza kunini. Umyeni wami ukhona la. Is my husband part of this agreement? Oh, how I wish I have people here. Ngifisa ngabe khona abantu la. Please check. Checkisisa. Umfana wami ukhona nje la. Is my boy here? Mawuthi uyachecka kwi-list khona wena wedwa. If you check on the list and you are the only person written there, Uthi, "Devil, no, I don't sign." say, "Satan, angisayini la." Somebody say, "Hallelujah, I don't sign." I don't sign here. Listen, I'm not here for jokes. Angizile ukuzodlala la. I'm not here to play games. Angizile amancoko la. Into engenza ngize la. What caused me to be here? Izolanda my generation. I'm here to collect isizukulwane sami. Izolanda what belongs to me. I'm here to collect okungokwami. Konke isiprofetho Whatever the prophecy esikubize ngegama lakho has called by my name is coming to me now. kuza kimi manje. Yonke into isiprofetho Everything that the prophecy esikhombe sathi yami has pointed as mine is coming to me now. izoza kimi manje. How I wish Ngiyafisa ngingaba nebandla if I had a church elithi what belongs to me elithi okungokwami comes to me. kuza kimi. What belongs to me Okungokwami comes to me. kuza kimi. Ngiyawanqaba ama-offer. I refuse the offers. And the Bible says, Lithi ke izwi Pharaoh, uFaro what, no guys, fine. said, "No, kulungile." Abazama ukushintsha i-deal. Let's try and alter the deal. One no guys kade sesihlangene siyacabanga. He says, "No, we have met and this is what we thought." But this time guys sihlangane nento ethi. But this time, this is what we came across. Siyanibona ukuthi ni-serious mos. I see ukuthi nizimisele And nifuna ukuhamba serious. and you really want to go. But do me this favor. Kenzeleni ke lo musa. Yabona this one is critical. Lena ke bucayi. Uthi guys no it's fine. He says, "Kulungile." Hambani Go. amadoda ahamba. Men can go. Wathika kwi-box Moses. Moses ticked the first box. Wathi amakhosikazi enu nabantu besifazane all the women must go. Your wives and women can go. Waphika kwi-box. Moses again ticked What the come? box. What Why said your daughters namadodakazi enu must go. angahamba nawo. Wathi thika kwi-box. Moses ticked the box again. Wayesethi namadodana enu He said, "Your sons as well. ningahamba nawo. You can take them with you." Ukube bekwade kuwumuntu onganaki If it was a careless person, bese kufanele celebrate. they were supposed to celebrate. Hayi ngehle stage mase ngiqedile ukushumayela. Uyabona after this offer Emva kwale offer, kwakufanele athi akekho njengawe. he was supposed to say, "There's none like you, Pharaoh." Ngibonga uNkulunkulu sengikhonza naye uboy. I thank God that now I'm going to church with my boys. Sengikhonza naye ugirl. I'm going to church with my girl. Kodwa ubani onjengoNkulunkulu? Who is like unto you, O God? And devil begin to preach to you. Bese uSathane uyashumayela kuwena. What else do you want? Yini enye oyifunayo? Because abantwana bakho bakuwe. Ngoba you already have your kids. Ukhonza nefamily yakho manje. You are now worshiping God with your family. Then what is your problem then? Yini inkinga manje? Kwasho ukuthi uMoses It so happened that Moses, akusiyena umuntu oze phambi kaFaro he was not a person who came before Pharaoh ephushwa ama-emotions. being propelled by emotions. Ubungeke umenze uMoses abe happy vevele engafuni ubengafuni ukuthokoziswa uFaro. You couldn't amuse Moses easily. His intentions was not to be amused by Pharaoh. Uma eqeda ukuba ukumprovide ngefamily yonke, When he concluded providing him with all his family, what, let us go back to prophecy. he now said, "Ake sibuyele esiprofethweni." This is what I'm here for. Ngizele lokho ke la. Sengizokuthandazisa kwamanje. Say, "I'm going to make you pray now." Ngiyazi ukuthi sonke njengebandla we are right. I know that we are all okay as a church. Siyajabula nathi siyakhonza. We are happy because we have a right to worship. Siyajabula nathi we worship. Siyajabula because we siyakhonza. Siyajabula nabantwana bethu bayakhonza. We are happy because even our children are worshiping. Kodwa imistake engase siyenze Iphutha that we can make ukunga-check iprofethi is not to refer to the ukuthi prophet, konje isiprofetho sitheni. saying, "What did the prophecy Wathi say?" uFaro mana. Pharaoh, please wait. Wathi uMoses mana. Moses said, "Pharaoh, wait. Ngisaconsulta. Let me consult." Uma check ama-prophecies When he consulted the prophets, uthi uFaro Pharaoh says, singahamba nabantwana, he says, "Our kids can go. singahamba nabadala benu. Even our old men and women can go." Wayesathi yenza nje ke. Then he said, "Do this." Shiyani ingcebo yenu. Leave your world behind. Poor devil, poor devil, poor devil, poor devil. Satan. Wathi shiyani ingcebo He yenu. said, "Leave your possessions and wealth." Shiyani iinkomo zenu. Leave your cows behind. Ukuba behlangana negeneration If I had a generation engayazi iprofethi, that did not know the prophecy, ubezothi noma ngigqoka amanikiniki, it means even if I wear rags, kodwa ngibona ukuthi khona ingubo. But I'm grateful that there is a home. Angisenandaba. I no longer care. Angisenamsebenzi. I no longer care. Noma ngingahlupheka. Even if I'm poor, Akunandaba. I don't care. Noma abantwana bami Even if my kids bengalala bengadlile, can go to bed without food, anginandaba. It doesn't matter. Noma abantwana bami Even if my children bengahluleka ukukhokha esikoleni, can fail to pay their school fees, anginandaba. It doesn't matter. Noma ibhizinisi lami Even if my business lingavalwa, can be closed, anginandaba. I don't care. Noma ngenayo imali yokunikela, Even if I don't have money to offer, anginandaba. I don't care. Noma ngenalo ikhaya, Even if I don't have a home, anginandaba. I don't care. Noma ngenayo imoto, Even if I don't have a car, anginandaba. I don't care. But I'm here Kodwa ngilapha. ngizomemezela I'm here to announce the different generation. Isizukulwane esihlukile. Athi Sathane, Saying, "Satan, khohlwa. Forget it." We are looking at the prophecy. Sibheke isiprofetho la. La. Listen, Asihlanganisiwe i-offer. We are not here because of your offer. Sihlanganiswe iprofethi. We are here because of prophecy. Profetha. The prophecy Sithe phuma nabantwana bam. said we are coming out with our kids. Namadodakazi am. We are coming out with my daughter. Abadala bam. I'm coming out with my old. Omkhulu bam. I'm coming out with my grandfather. Phuma nanemfuyo yam. Even my flock is coming out. Phuma nengcebo yam. Even my world. South Africa South Africa. generation. Zukulwane. Ngiyamemezela. I'm announcing Asithathe konke. we are taking everything. Gatsheni, ungangilandeli. Amen. Ungangilandeli. Ungangilandeli, Gatsheni kaJesu. Ehle Mbuyazi. UFaro sofela kuye. We're gonna die on Pharaoh. Namhlanje ekuseni sofela kuyena. This morning we are dying on Pharaoh. Sofela kuye. We're dying on him. Lalela, uma engasidedela vele angasidedeli sonke. If he doesn't release everybody, he must not release anyone at all. Kuphuma amadoda odwa. Men alone are not gonna leave. Kusala iy'ngane zethu. And our children are left behind. Akakwazi ukurelease iy'ngane zethu. He cannot release abantwana kuphela. Avale iprovision yethu. And then he shuts down our provision. Uthi simkhonze ngani uNkulunkulu? How are we gonna serve our God? Devil is a liar. Satan unamanga. Demons are liar. Namadimoni anamanga. Siphuma nengcebo We yethu. are coming out with our wealth. Siphuma nengcebo We yethu. are coming out with our wealth. Kusho isiprofethi. Prophecy says so. Listen, because I'm sengehludu. I-strategy se-enemy It is the enemy's strategy ukuthi aparalyze i-economy ebandleni. That he paralyzes the economy, akhubaze ezengcebo in the church. You take it very light, Nithatha kancane, but ku-spiritual. Kodwa ngokomoya. Uma usathane efuna ukudisturb i-move, If Satan wants to disturb the move, he will disturb prayer. Uzophazamisa umthandazo, He will disturb the ukulikholwa izwi. Uzophazamisa faith in the word. But another thing eyiphila, Enye yento eyinsika, uzodisturb i-economy yebandla. Uzophazamisa ezengcebo. Devil knows Satan uyazi. Ukuthi ungaba nevision ibe nkulu kakhulu kangaka. You can have umbono and be big. That vision is big. Ama-finances. Uma imali, Devil knows very clear Satan uyazi kahle kamhlophe lento. Ukuthi imali is not just money. That imali akuyona nje imali. More especially mayisihleli kubazalwane. Ikakhulukazi when it's in the hands of the saints. You don't want to understand this. Awufuni ukuyiqonda lento. Uyabona imali mayihlala ezandleni zomthakathi. Watch when money goes to the hands of a witch. Kufa abantu naba innocent. Men die, even the innocent. Uma imali ihlala zomuntu ocorrupt, Once money lands in the hands of a corrupt man, kuthengwa wonke umuntu. Everybody's bought. Bribe wonke umuntu. Everybody's bribed. Uma imali ihlala endlini esandleni somuntu, ihlala esandleni somuntu omubi. If money lands in the hands of an evil and a wicked man, Because I'm a kingdom man, I don't have fear. Ngicela ungicalculate how many taverns we have. Awukubale mangaka ama-tavern esinawo. Oh, ucabanga itavern yavele yahluma nje. You think the tavern just grew naturally? Ey'ndaweni ezi-strategic In strategic places, uzofica ama-tavern. You'll find taverns. I-excellence that you are going to find, The excellency, because isono finance. Because sin is financed. During the time of release, Ngesikhathi sekukhululwa, thina sajabulisa ukuthi angisaphuza, angisabhemi, ngihlukene nezono, kuqina iy'thambo, qhwa qhwa qhwa. We were happy because we said we don't drink, we don't smoke anymore. Sanga-check iprophecy. We didn't check the prophecy. Akukho enough Akwanele ukuthi ibandla likhululiwe ezonweni that the church has been set free from sin. Uma sisastrugglisha kuma-finances. If we still struggle ngokwezimali. Devil wants to stop this move. Usathane ufuna ukuyiphazamisa le move. But uma eza ngokomthandazo ngeke alunge. If he comes in the prayer department, he won't win. Uma thi uyaqhamuka kwi-spiritual efika ezweni lomthandazo sithi gadosko. Because if he comes from the spiritual, we rebuke him in tongues. Athi uphosa izinto sithi commandosko. And if he throws anything, we rebuke it in tongues. Bona ukuthi ngeke ngiyenze lutho le. He says, "I can't do anything to this." But the next strategy, Kodwa ke strategy sakhe let me grow uthi ake ngiye and switch ngivale ama-finances imali so that amandla so that their power, avaleleke they are gonna be closed up around. Around them. Uma usathane efuna i-revival, If Satan wants revival ihambe kwicycle, to move in one cycle ingadli umhlaba, and not consume the whole world inganyakazisi izwe lonke, and not shake the whole he world, will close the doors of finance. Uvala umnyango wemali. But namhlanje ngigcotshiwe. This morning I'm anointed. Iminyango yengcebo iyavuleka. The doors of wealth are opening up. Iminyango yengcebo iyavuleka. The doors of wealth are opening The up. devil is a liar. Satan unamanga. The devil is a liar. Satan unamanga. Listen as I'm closing. It is Nehemiah chapter number 13, uNehemiah 13 verses number 5 wakhona. Uverse 5. That verse can kill you. Lela verse lingakubulala. Nehemiah 13, verse 5. Nehemiah 13 verse 5. That verse can blow your mind. Look at it. Ake ulibuke. And that is, he had prepared for him a large room where previously they had stored the grain offering, the frankincense, the articles, the tithes of grain, the new wine and oil, which were commanded to be given to the Levites and singers, that is provision, and gatekeepers, and the offering of the priest. Go up to verse 4. Go up to verse 4. Sheshisa isithuko sami masesila suke singasafuni ukwenza into eningi. Now before this, Eliashib the priest, having authority over the storerooms of the house of our God, over the storerooms of the house of our God. Wayemisela amakamelo endlu kaNkulunkulu wethu. The Bible was allied with Tobiah. The Bible says wayesihlobo sikaTobiya. That is so critical. Ibucayi leyo nto. Ngicela ungibone lo mpriest ukuthi utargethe yiphi room. Look at what room that this priest is targeting. Uverse 5, uverse 5. Verse 5 says, Sengiyaphuma, uverse 5 buka. And he had prepared for him a large room. Wayemlungisela ikamelo elikhulu. Unika i-enemy He gives the enemy, ka-Israel. The enemy of Israel, Umnika. Umnikeza ikamero elikhulu He gives him a large room. In the house of the Lord. Phakathi endlini kaNkulunkulu. That house was previously, they had stored the grain offering, the frankincense, the articles, the tithes of grain, the new wine and oil, and were commanded to be given to the Levites. Lobu kwakunqunyelwe ngomthetho amaLevi, iminikelo yempuphu, inhlaka, izitsha, okweshumi kwamabele, iwayini namafutha. Njengoba efaka uTobias lapha, He's putting the Tobias there. Ustrategic, Strategy. Uvala iprovision, He's shutting the provision. Umfake ekamereni lengcebo. He places him in the room of wealth. Bafethu, bayazi abafundi beBhayibheli. Amakamera bemaningi kakhulu. Students of the Bible are aware there were so many rooms in the temple. But this priest decided Kodwa lo mpriest wanquma to target ukuthi aqonde ikamero lengcebo the room that stores wealth, eline-provision that has the provision yama-Levites, for the Levites, yama-gatekeepers, for the gatekeepers, yama-singers and worshippers, abahlabeleli nabadumisi, so that abantu beministry, ukuze abantu benkonzo, abantu be-kingdom people bombuso basufferishe. Bahlupheke. You read food, you know ukuthi after all this disaster, Mawufunda le nto uyazi ukuthi emva kwale ncithakalo, all the Levites bonke abaLevi, ayishiya indlu kaNkulunkulu, they left the house of God. Bahamba bayozama kwi-marketplace. They went to try stuff in the All the marketplace. singers, Bonke abahlabeleli, because of lack, ngenxa yokweswela, baphuma bayishiya indlu they kaNkulunkulu. Left the house of God. Abanye bazama ama-tuck shop Some nama went to try tuck shops ngoba endlini kaNkulunkulu because in the house of God ayisekho ingcebo there was neprovision. No more provision. But the Bible says Lithi izwi, uNehemiah Nehemiah wezwa. Heard. UNehemiah wezwa. Nehemiah heard. Lithi iBhayibheli, The Bible says uNehemiah Nehemiah uthi mhla says when lo mpriest enza lento, this priest did I this, was not in Jerusalem. Bengekho eJerusalem. Somebody say hallelujah. Ake uthi hallelujah. Uthi I was not in Jerusalem. Bengekho eJerusalem. Uthi wathatha i-advantage Uthi wathatha, he took advantage ngoba I was not there. Ngoba bengekho. Kodwa lithi iBhayibheli wezwa. But the Bible says he heard. Ubekade eseBhabhiloni He was in Babylon eyosebenza. To work there. Lithi iBhayibheli uma ezwa, The Bible says when he heard, applyela a special leave. he applied for a special leave. Njengoba sila, What we are here, njengoba sila, as we are here, sizwile, we have heard. We have applied for special leave. Si-applyele leave ephuthumayo. Sathi nokule weekend Sithi inhlepela sonto, siya kwi-Field Hall. we are coming to the FSO. Sizwile We have heard ukuthi uTobiya that Tobias uhlala ekamerweni lengcebo. Is sitting in the room, in the storeroom of wealth. Applya, nga-applyela i-special leave. I applied for a leave ephuthumayo. Uthi ibhosi yami yanginika. My boss gave it to me. Ngathi, "Boss, thank you." I said, "Boss, mnumzane, ngiyabonga." Wathi ithini plan this time? Wathi ithini plan this time? What is the plan kulesi sikhathi? Wathi this time angiyokwakha iy'ngange. What this time I'm not going to build the walls. Angiyokwakha ama-gate. I'm not going to raise the gates. But khona ngifuna ukuyomkhipha But there's someone I want to repair. Yebo. Ohlala in the house of wealth. IBhayibheli wafika, The Bible says he came. Wakhomanda umpriest. He commanded the priest. Wathi le nto yenzile He said, "What you did, yokuthi uthatha uTobiya that you took Tobiah, umfake endlini you placed him in the house yengcebo, wenze wrong." Of wealth. That thing was wrong." Uthi after that Emva kwalokho, aye ekamerweni lengcebo, I went to the room of wealth thatha uTobiya, and I took Tobiah. athatha ney'nto zakhe, I took all his things ngayikhiphela pha. And I threw him outside. Njengoba silana nje, As we are here, sizobamba uTobiya. We are here to capture Tobiah. Sizobamba uTobiya. We are here to capture Tobiah. We are taking him out. Siyamkhipha. We are taking him out of the church. Siyamkhipha ebandleni. Eko sokulimala into eyi-serious man. We can't disturb serious and critical things ngenxa yoTobias. Because of Tobias. Bafethu, shuthi ayisekho imove ezosustaina nje. You mean there's no move that is going to sustain? Onke ama-move azoqala and collapse. All movements are going to begin maseyawa. Not because of lack of prayer, Hayi ngoba kulekho umthandazo. Because of financial crisis. Ngenxa yemali ney'nkinga zemali. Not this time. Hayi manje. Not this time. Hayi manje. Uma bethula abantu uNkulunkulu akakhulumisa amagwababa. If men are quiet, let the ravens speak. UNkulunkulu akakhulumisa amagwababa. Let God cause the ravens to My speak. God raise people. UNkulunkulu akakhulumisa amagwababa. UNkulunkulu akakhulumisa amagwababa. Let God cause the ravens to speak. UNkulunkulu akehlisa imana. God must send down the manna. Nkosi yami. Ngeke iba ife imbono serious ngoba kushoda imali. A serious car will never be destroyed when there's lack of money. Futhi, woman of God, ngeke siyicompromise lento. We ask us about this Ngoba fanele sehle kwi-standard se-poverty. Because we must come down from the standard of poverty. Lalelani, sise-stadium for life. Listen, we are at the stadium forever, for life. Sise-stadium for life. We are at the stadium for life. Lalela, sise-stadium for life. Listen, sila kule stadium for life. Sawubona Moses Mabhida, siyakubingelela. Sawubona. Hey, greetings, Moses Mabhida. We salute you. Sawubona FNB Stadium, siyabingelela. Greetings, FNB Stadium. We salute you. Isiliva negolide The silver and gold. libe likaJehova It uNkulunkulu. belongs to Jehovah. Isiliva negolide Silver and gold libe likaJehova uNkulunkulu. is the Lord's. Bafethu, ningixolele. Forgive me. Siyabuya sizokhipha amadimoni ngelilanga, siyabuya sizokhuluma nezifo. We're going to come back and cast out the demons and heal the sick. And praise be to God, iFill Your Horn inama-guest amaningi. Fill Your Horn has so many other guests. They will cover that and cover. Bazoza nalokho. Mina ngicela ningivumelane. Please allow me. Kwengidina nasi isiqhaga sisendlini yengcebo. Let me confront this giant in the storehouse. Nangu Tobias elele ekamereni rock. There is Tobias sleeping in the rock bedroom. Udla ama-benefits obani bona? Udla is eating the benefits. Whose benefits? Obani bona? Whose? Sinzalo kaJakoba, siqedwe. We are the offspring of Jacob. We cannot be consumed. The Bible says, We are blessed coming in and blessed going Sibusiswe out. singena, sibusiseke siphuma. Ibhayibheli lithi The Bible says, uthi uJesu alisisela abaningezokweba, the thief cometh not except to uma steal, ningezobulala, to kill, uma and ningezodestroy. Destroy. But listen to our master. Awulalele kumaster Uthi wethu. kodwa mina ngifile But I have come ukuba babe nokuphila, that they might have life babe nakho and have it kuchichime. In abundance. Ake sibulale into eserious, bafowethu. You can't kill such a critical and serious thing. Uyazi kunzima kanjani ukubuild up? Do you know how hard it is to build up? I'm telling you, Ngiyakutshela. Once you start into yaphela, kunzima ukuqala phansi. Mawuke waqala and something dissipated, it's very difficult to restart it again. I-challenge esinayo kwi-generation yethu, Inselelo that we have kule sizukulwane sethu. Asikafundi uku-embrace imove kaNkulunkulu. Hey, we have not learned to embrace the move of God. We are too personal. Si personal, sithathe ngathi into yethu eqondene nathi. Uyabona ukuthi kusinde iy'ngane zethu njengoba sile. You realize that only our kids are saved as we are here. Kunama-local churches agcwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele njengoba sile. There are local churches that are going to be filled with the power of the Holy Spirit as we are here. I've read something that was so touching in the book of Hebrews. Ungabe usafunda, sengikhokhela ukuyohlala phansi. Ngeke ngafunda into ethize ethintayo lapha encwadini yamaHebheru. Ngibuka umphongolo lo we-Old Testament. I saw the Ark of the Covenant that belonged to the Old Testament. I believe this is Hebrews chapter 9 Ngikholwa ukuthi amaHebheru 9 from verses number 3, kodwa don't worry about it. Kusuka verse 3 ningaxaki kodwa ngakho. Don't worry about it. Listen. Lalela ke. Lithi iBhayibheli umphongolo kaNkulunkulu. The Bible says the ark of God, the ark of the covenant, Phakathi kuwo inside the ark, kwakukhona two tablets, 10 commandments. There were izibhebhe zamatshe ezimbili ezinemiyalelo elishumi. Mase iBhayibheli Then the Bible says, kwakukhona induku kaAaron. Then there was a rod that belonged to Aaron. Then okwesithathu that will shock you. The third element, ezokumangaza, Lithi kwakukhona isitsha segold there was a golden omer elamana phakathi. That manna inside, golden pot with manna inside, Which had the golden censer and the ark of the covenant overlaid on all sides with gold, in which were the golden pot that had the manna. Isitsha segolide ebesinemana phakathi. Mase lithi Aaron's rod that budded. Nenduku ka-Aaron eyaqhakaza. Mase lithi and the tablets of the covenant. Nezibhebhe zesivumelwano. I want to tell you, Ngifuna ukuthi ukukutshela, uma kukhulunywa ngomphongolo, when it's spoken of the ark, bekukhulunywa ngenkazimulo, they were speaking of the glory, the presence of God. Ubukhona bukaNkulunkulu. But ngifuna ungibone ukuthi what was inside the glory. But I want you to see yini ebiphakathi. Because uma uSathane efuna ukuparalyze inkazimulo, If Satan efuna ukukhubaza the glory, kufanele edit, uya edit he must edit, and remove uyanconzula. 10 commandments Imiyalelo elishumi representing the word. emelizwi. Then a rod of Aaron Intonga kaAaron that represent the anointing yona ke and the authority. Emele ugcobo kanjalo negunya. Then manna. Mase kuba imali. Manna. Manna, manna. Sorry, my pastor, yes. Then manna Mase kuba imana that represent provision. Yona ke emele isibonelelo. Should quick glory. It means enkazimulweni, Uma ufika enkazimulweni, when you arrive kwinkazimulo, ufice izwi, you find the word, ufice ugcobo, you find the anointing, ufice i-provision. You find isibonelelo. This is what devil did. This is what uSathana yenzayo. Ushiye anointing, Uliyekile ugcobo. Washiya scriptures, He left the scriptures alone. Wakhipha imana. He then took the manna. Wayesethi celebrate-ani. Then he said, "Jabulani." Wathi celebrate-ani izwi. He said, "Celebrate the word." With so many revelations, Sibona izambulo eziningi, with so many deep scriptures or whatsoever, deep what into ejulile ama scriptures. Sabona imibhalo eminingi ejulile, so many deep scriptures. Sabona amandla abantu bethandaza khimanine. We saw men praying. And ngeke sikuyeke lokho kusemphongolweni. We cannot stop that. It's part of the ark of the covenant. But iworry yami i-one. I only have one worry. Isitha si-edithile. The enemy has edited. Have removed. He moved. Devil knows Satan uyazi ukuthi once i-provision yawela esandleni somuntu ogcotshiwe, that once provision falls into the hands of the anointed, devil can calculate. Satan akakwazi ukubala. He knows your heart. Uyayazi inhliziyo yakho. Uyazi uma kumnotho uma ingcebo yahlala esandleni sakho la. He knows that if wealth can land in your hands. Do you know ukuthi singakabi nawo amandla besi afford two pole? Uyazi ukuthi when we didn't have the strength, we afforded two pole tents. But i-level yethu yomthandazo But our level of prayer, yiyo lesikuyo manje. We are in that level now. Besingena nalawo amandla ku-two pole. We entered with that power in that small tent. Because that's what devil was praying for. Ngoba leyo nto uSathana beyifuna. Ukuthi amandla containwe kwicup. That the power is limited within a particular horizon. Powerful messages adingwa umhlaba. Imiyalezo enamandla that are needed by the world. Avaleleke kwisel. They are shut in a cell. Great anointed people Ngoba abantu abagcotshwe kakhulu. Bakwi-cage. I-voice yabo i-limited. Their voice is militant. Bamemeze kuzwakalela eduze. They can shout and we only hear them here. Kodwa crack isihogo. But hell cracks. Uma usathane ebona ukuthi isihogo siyacracka, When the devil sees that hell is cracking, uthi don't echo that message. He says, "Don't echo it." Ingayenzi ibe ne-echo. Uzoyifaka. Uzwe ukuthi uma ingaphuma yaziwa umhlaba kusinda umuntu. You realize that if this message left the room and the whole world heard it, someone will be saved. But the devil is a liar. Sathane ungumqambi manga. Asivukelanga mahhala sizodlala la. We didn't wake up in the morning Hayi for mani free. kuyabanda kakhulu eMaritzburg ukuthi singazodlala ama-games. It's so We cold that cannot we come could come here here for to play jokes. games. Azela manqoko la. Ingcebo yebandla ethathwe usathane The wealth iyabuya. of the church that Satan took is coming Ingcebo back. yebandla ethathwe usathane The wealth iyabuya. of the church that Satan took is coming God back. will raise men and women of uNkulunkulu God uzovusa abesifazane namadoda aba-provided. that are provided. UNkulunkulu uzovusa abantu benhliziyo yakhe. God is going to raise men and women of his heart. Sekwanele It's enough ukuthi abantu abanamandla noqobo that the people who are powerful and anointed noNkulunkulu ophilayo and the living God bahlupheke. remain poor. Phamisa isandla siyathandaza. Lift up your hands, we are praying. Moya Ingcwele unginike i-task. The Holy Spirit gave me a task. What fight the spirit of poverty? Wathi ilwa nomoya wenhlupheko. What fight it to the core? Wathi ilwa nawo kuze kube sekugcineni. What fight it? Ilwa nawo. I didn't understand. Angizange ngiqonde. What uMoya Ingcwele I said to you, fight it. The Holy Spirit said ilwa. What ibandla lami li-ready spiritually. My church is ready spiritually, Lishoda material. but it is lacking ngey'ntweni ey'phathekayo. UMoya Ingcwele ungidonsa la eceleni uthi, son, do you remember? The Holy Spirit pulled me aside and said, Ndodana uyakhumbula? Mina bengivele ngithi asiwele siye phesheya. I could just say, let us go overseas Mase ngihamba ngiyothandaza. and then go and pray. I just say it. Let us cross over to the other side. Bengivele ngisho ngithi ake siwelele ngaphesheya. Logistics and all things, don't worry. Ezinye izinto imininingwane nokuthi kuzokwenzeka kanjani ungazikhathazi. I just say it and go to mountain. Bengivele ngikusho nje bese ngiye entabeni Kibris commandos kedaba. and pray. Kodwa buka kwenzekani kwi-floor. But look at what's happening on the floor. Baqasha yonke imikhumbi ekhona. They are hiring all the ships that are present. Yonke yonke. All the ships. Bayithatha yonke imikhumbi yayikhona. They took all the ships. Baze baqoqa yonke imikhumbi baze bangamshiyela kwayena uJesu umkhumbi azohamba. They hired all ships until there wasn't even a ship for him to ride on. Usiya-victorize ukuthi i-crowd ne-audience abantu i-discipleship noma ama-disciples ayihamba noJesu obani. Then you now must analyze what type of disciples that Jesus Jesus will just say a word one uJesu bekhipha nje izwi hamba yoyithandazela. and then go pray. Okunye history. Every other thing is history. There's Joseph of Arimathea there. Khona uJoseph wase-Arimathea la. Boom. Kuqhamuka that team of women, business people. Kufike labayo besifazana bebehosomashishini. Bathi itheni inkosi? They said, what did the Lord say? Ithe siya ngaphesheya. The Lord said we are But going we cannot drive across. demons. We cannot drive demons. Ngeke sidrive amademoni. We cannot heal the sick. Ngeke siphilise abagulayo. But we are here. Sibe sila. Ukuthi senze ukuthi into ekhulunyiwe We are here to make what has been spoken ibe possible. to be possible. Never undermine the ministry of Christ Jesus. Ungalingi uyibukele phansi inkonzo kaKristu Jesu. Wayene team sharp. He had a sharp team. Come to us. Woza kithi. Kuqala kwavuka abashumayeli. In the olden days there were preachers that arose. Bafika bapromote poverty ngemessage. They promoted poverty with the message. Sangathi ukholwa kancane. And it was as if you are a better believer. Uya ezulwini elikhulu You are going to a very large heaven mawuhlupheka. if you are poor. Saze sakuthanda ukuhlupheka. Until we fell in love with poverty. Ngoba njengoba Yes. ngishumayela nje khona abanye abathi hayi baba uthini manje? Lalela. As I'm preaching, there are people who are saying, what are you saying now? Ebandla laze lakuthanda ukuhlupheka bona. Lo muntu uyakuthanda. You see that this person loves. Uzwa ne-greeting yakhona. You even hear them when they greet. Hey ninjani? How are you? Hey sidlala khona ukuhlupheka. Ah, we are just poor, but we are holding on. We are embracing the demon. We embrace it, demon. My God. Let's lift our hands. Siphakamise izandla zethu. And sing my key. Hosanna to the highest. Hosanna To the King. Lift up your Your voice. Lift up your voice. Siyathandaza. Hosanna to the heart. We are praying now. Hosanna. Lift up your voice. We are now praying. We are now praying. See, we are praying. We are praying. Hosanna to the highest. Hosanna. Jesus Christ. Hallelujah. Lift up your voice. Wabazalwana, siyathandaza. Hosanna to the highest. Woo! Hosanna. Yes, Hosanna to the highest. Hosanna. Once more, once more. Yes, Hosanna to the highest. To the highest. Ukobo shade le sante. Yes, Hosanna. Ulabonde ebehende ndondo. Can someone give me my bag? Ngicela ungiphe isikhwama sami. We are taking out Tobiah. Sikhipha uTobiya. I refuse to suffer, me and my children. Ngiyanqaba ukuhlupheka mina nabantwana bami. I'm facing Pharaoh tonight. Ngibhekana noFaro namhlanje. I'm taking out my kids. I'm taking out my daughters. I'm taking out my Ngikhipha sons. abantwana bami, ngikhipha amadodana ami. Khipha abadala nabancane. I'm taking out the old and the young. And I'm also taking out ingcebo yami. Ngiphuma na even with my wealth. I refuse Ngiyanqaba ukuthi ngikhonza ngingenayo into yokukhonza. That I'm gonna serve God while not having something to serve with. You don't know the pain of having the heart of God, having the heart to support the work of the Lord. Awubazi ubuhlungu bokuba nenhliziyo yokweseka umsebenzi kaNkulunkulu Kodwa ungabi nawo ama-resources. and you don't have into yokwenza. How I was wishing ukuthi abantu with speed points are here because the atmosphere says Bengifise ngabe abantu abaphethe ama-speed points, they can run to the front. That is speed, yabafowethu, yabona, that is Speed points, run to the front. Offering baskets, run to the front. Hikamingiki ikutukumbi kanto. We are not just giving. We are not giving. Asinikeli nje kuphela. We are taking out Tobias. Sikhipha uTobiya. We are taking out Offering baskets to the front. Front, not sides. We are taking out Tobias. Sikhipha uTobiya. It's been a long time. Sesibe side isikhathi Sikhonza sistrugglisha. Worshiping God while we are struggling. Listen, ngikhuluma ngesibindi. Uthothi ishame. Uma I'm speaking this in boldness. You think that there is shame. Kubonakala indawo esikhonzela kuyo uNkulunkulu wethu, shame. When you look at the places where we worship our God, you'll realize that it's a shame. Ubona le nto ayimeshi nalolu gcobo lolu. This thing doesn't match the anointing of this house. This man is praying, this man is a giant, but ukhonzela endaweni ebuhlungu. This man is anointed, but they are worshiping God in a very terrible place. And we need to stop this thing and now. Kumele iyekwe le nto, iyekwe manje. Bafethu, ozonikela ngoba enikela nje, angikho sure ngayo. If you are coming just because you want to give, I'm not sure about you. But ngizothandaza, ngithandazela umuntu ozokhipha uTobias. But I'm praying for someone who's here to take Tobias out. Kufanele masiye emakhaya, abazalwane. When we are going home, saints, Cela sizonikelana and we are going to come and give. Ngithandaza ukuthi uNkulunkulu sengathi angavusa abantu who are going to give. I pray that God is going to raise people abazonikela. I'm not.